Lama mafu yavuga pichi nambari 1. Yoyalia magamwite mafu. Wilmasa yavuga namba 2. Pichi yabo namba 2 ya kulembede. Atuwetegeze kibaite bisosi. Wilmasa. Marika mugoba. Wilmasa. Miri. Wilmasa. Oh. Chote yala kaivesi moje tulimu baba. Rangi vense kutegekede. Tegelo kwaniza Auntie Fiona okube mukukula wabala kukuo. Wetegele Wilmasa kozatia. Auntie Fiona tukwaniriza. Omwami n'omukyala tubaniriza nnyo mwabale kutya. Omutuchangena master nekiti. Wilmasa alemede kwa namba 2. Kugambya kiri wano. Chote baita bisosi. Kama mafu. Yeni ya Mariko. Yavuga pichi nambari 1. Ya mafu. Yuya niga. Arunge Wilmasa wakutwala. Wilmasa alemede munambemo. Wilmasa ali mubulu. Omeyita Wilmasa mbiri. Aha. Wilmasa wamulyawo. Wilmasa wamulyawo. Oya ani amulyawo. Abamukubateke. Miri go. Wilmasa. Lengera mafu. Wilmasa. Atande kakana Wilmasa. Simara. Atande kakana mafu. Wanji baba. Wanji. Hey. Okay. Anodi. Wilmasa ne Anodi. Wilmasa ne Anodi. Enozo mwana ziruwa. Anodi. Anodi. Hojagulira baba. Mbona sema atwale gari? Bamwise Anodi. Era. Yeye kwenda pichi namba 2. Mwana mto. Abapichi. Mafu. Kana kwe. Tumanyira. Lengera kana. Lengera mwana. Tiri wano. Baba. Biri go. Pole taenda. Anodi achapa na kuunda. Kape goba. Tegeka sente z'omwana agenda kuyimira wano muwe ku sente.
Akaana ka Naisimani kakimenye. Anodi akyalidize. Anodi bigwa bitya. Anodi bamuleetera. Anodi kamutwaliza Anodi mwana muto. Lengera obubadi. Akaana kalemedde mwemu. Mugasine engolo pawe. Abatamivu beesunga. Mafu akaletedde. Mafu. Lengera taata waako. Ebula lawundi 3 zokka. Kati ebisigadde mwaba n'amanya. Mafu agambye mutwale eri. Akaana kakole kati anganyina piki. Agambe twale eri. Mafu akulembedde. Mafu yuyako. Kamusaze. Kamutemye enamba. Anodi. Okuva mu Jjajja Maliko. Webale. Ebula lawundi emu moja. Bannange. Gabakana.